Desportu, Arte, Kultura, iha eventu selebrasaun 19 anos Loron Nasionál da Juventude, no mós 33 anos Idade de Cristo, ba komemorasaun masakre ou trajédia ou akontesimentu 12 de Novembru. Ita hotu hatene katak Estadu Repúblika Demokrátika Timor-Leste rekoñese katak partisipasaun juventude indiskutivel, wainhira ita ko'alia kona-ba sira-nia sakrifísiu, sira-nia dedikasaun, sira-nia abnegasaun, sira-nia vida ne'ebé maka kontribui ba iha luta hodi Timor-Leste liberta, no hodi sai nasaun ne'ebé maka liberdade, no nasaun ida ne'ebé maka independente i soberanu. Iha kontestu luta hotu-hotu, antes kedas husi 12 de outubro 1989, mai 28 de outubro 91, mai 12 de novembro 91, depois ne'e to'o iha pontu kulminante ida referendu, Estadu fó rekoñesimentu ba 12 de novembro sai hanesan Loron Nasionál da Juventude, ne'ebé maka ho istória ne'ebé maka ita hahú kedas husi luta juventude nian husi OPJT, mai Juventude Loriku Asuai no Juventude da Rezisténsia, masa juventude no estudantil nia kontribuisaun boot ba Timor-Leste independente. Tanba ne'e, ho tinan ida-ne'e, ita komemora no selebra Loron Nasionál da Juventude ho tema Orgullu ho ita-nia istória, no hamutuk dezenvolve ita-nia nasaun ida prósperu iha futuru. Liga ba tema ida-ne'e, eventu ne'ebé maka importante ba juventude povu Timor-Leste, atu hatete katak biban ida-ne'e, Konsellu Nasionál Juventude hamutuk ho organizasoens lubuk ida, Jerasaun 12, J12, mai ho mós kompozisaun organizasaun hanesan Juventude Hadomi Natureza, Alumni Parlamentu Foin-Sa'e, ema Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, mai mós Sentru Juventude Comoro, CCYC, mai tan ho UNETL, Uniaun Eskuteiru Timor-Leste, mai mós ho Cruz Vermelha, ho mós organizasaun Aliansa Nasionál Kontrola Tabaku. Signifika katak iha eventu selebrasaun, organizasaun ualu mak lidera, ne'ebé maka prezide husi Konsellu Nasionál Juventude, no eventu komemorasaun ba 33 anos Masakre Santa Cruz, nia lidera husi Jerasaun 12. Atu dehan katak orsamentu ba tinan ida-ne'e 100 mil e tal, ne'ebé mak ita bele dehan katak kompozisaun orsamentu 22 mil ba J12 ba komemorasaun, ne'e hahú kedas ho 27 de outubro reflesaun no ba misa 28 de outubro nian, to'o mai atividade lubuk ida, no mós orsamentu 39 mil, mai organizasaun ualu, ne'ebé mak lidera husi Konsellu Nasionál Juventude iha Otemi, no mós restu 48 mil hanesan ne'e, bele konfirma, ne'ebé fó ba iha sentru juventude sira iha kada munisípiu atu selebra to'o postu. Tanba ne'e, ho biban ida-ne'e, atu husu katak ho komemorasaun no selebrasaun, husu ba sentru sira atu koopera hamutuk, atu servisu hamutuk ho estrutura baze, Konsellu Nasionál Juventude Munisípiu no postu sira, ho estrutura baze Komité 12, ema sira iha munisípiu no postu. Ha'u hanoin tempu tuirmai husi fó no aprezenta katak prezidente komisaun organizadora ba selebrasaun, irmaun Manekas mak iha sorin ne'e, no mós prezidente komisaun organizadora ba komemorasaun, maka ita-nia alin Mauri Junior, ne'ebé reprezenta husi ne'e, J12, sei ko'alia uitoan kona-ba sekuénsia atividade ne'ebé maka hala'o iha eventu selebrasaun Loron Nasionál Juventude nian, selebrasaun no komemorasaun. Ne'ebé ohin ita hahú ona, joven sira balu hahú la'o husi Lospalos, Lautém, mai to'o Dili. Ne'ebé atividade abertura dia 8, mós tempu to'o mai, ha'u fó fila fali ba prezidente OJ12 atu bele ko'alia buat ruma kona-ba sekuénsia atividade. Ya, obrigadu, señór prezidente. Sekuénsia ba atividade durante selebrasaun ba Nasionál Juventude. Ohin ita husi atividade primeiru maka la'o ain husi Lautém mai munisípiu Dili, sei tama iha Dili dia 12, ba komemora mós mensajen Santa Cruz. Depois de iha dia 6 no dia 7 ita sei iha talk show iha ne'ebá, talk show ita fahe ba rua, talk show ida ba masakre nian maka sei konvida oradores prinsipál no importante sira, liga ba masakre nian. Iha mós talk show ida maka konvida joven milenial sira ne'ebé maka ohin iha perspetiva atu kapás depois ba 2000 nian. Ba iha dia 8 sei abertura iha MJDAC, nafatin liuhusi kanál ida-ne'e konvida komunidade sira, joven sira, liuliu estudante sira, bele partisipa iha abertura iha dia 8. Dia 9 ita sei iha atividade certame. Certame, dia 10 iha kompetisaun diskursu ho inglés. Dia 11 ita iha reflesaun. Ita mós iha vizita relijiaun nian. Dia 12 maka ita iha vizita relijiaun, ita mós iha enserra atividade. Husi dia 8 to'o dia 12 ne'e ita iha Feira Nasionál ba joven sira. Feira ba produtu sira. Dia 12 mós ita iha kompetisaun ba drum band ba joven sira, liuliu ba estudante sira maka iha atributu drum band sira-nia eskola, i ita mós fó espasu ne'e para bele sira bele kompete, aprezenta sira-nia talentu sira durante sira-nia tempu. Obrigadu. Di'ak, husi Komisaun Organizadora ba selebrasaun Masakre Santa Cruz nian, hanesan ita hatene, atividade sira la'o ona iha semana kotuk liubá, relasiona ho komemorasaun 28 de outubro nian, ita hahú iha 27 kalan, ba reflesaun ba saudozu Sebastião Gomes ho Max Tarrasi. Semana hirak kotuk ita hahú, ita halo ona. I ohin ita kontinua, funsiona fali ita-nia servisu. Ne'ebé maka sei kontinua to'o iha 22 de novembro. Tanba ne'e atividade ne'ebé maka agora daudaun ami prepara hela. I inísiu de aban, hahú ona tour visit ba joven foin-sa'e sira, no mós ba estudante sira hotu, iha ensinu sekundáriu até universidade, ba iha atividades tour visit ba istória 12 de novembro, no mós ita-nia saudozu Max Tarrasi nia rasik. Tanba ne'e, aban hahú ona atividade ida-ne'e ba vizita estudante sira. No mós atividade vizita ida-ne'e to'o hahú husi aban to'o iha dia 7. No dia 8 sei kontinua ho atividades konsulta massal fatin iha MJDAC. Dia 9 sei hahú limpeza jerál iha semitériu Santa Cruz. Ne'ebé mak envolve mós organizasaun hotu, no mós estudante sira, ne'ebé mak ita halo ona konfirmasaun durante ne'e. I dia 10, ita la iha atividades, no ita prepara ba iha dia 11. No dia 11 ne'e maka iha kalan 7 horas, 7:30, ita hahú ita-nia atividades reflesaun hamutuk iha semitériu Santa Cruz. No iha dia 12, ita misa 7:30 iha Igreja Motael. Depois ida-ne'e, depois de sai misa, ita sei marsa husi Igreja Motael ba iha semitériu Santa Cruz. Depois de ita hala'o ita-nia atividades selebrasaun 12 de novembro iha semitériu Santa Cruz. Ida-ne'e maka atividades ne'ebé maka agora daudaun Komisaun 12 prepara hela, no tempu badak sei organiza. Oke, ha'u ne'e hanesan ne'e, dala ida tan, antes atu husu pergunta, karik iha pergunta ruma, la ita komunika ida-ne'e atu joven sira labele sai bainaka, ho situasaun saida de'it, loron ida-ne'e loron espesiál, loron ita-nia, iha parte ita identifika ita-nia juventude riku-asuwa'in sira, iha parte seluk ita tenke kontente. Kontente, kontente katak ita orgullu hanesan joven timoroan, ne'ebé mak kontinua atu preenxe prosesu dezenvolvimentu ne'e ho responsabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e maka atu partilla, karik informasaun ruma, pergunta ruma, por favor. Se klaru ona, di'ak. Ha'u atu konfirma de'it orsamentu agora. Se inísiu audiénsia apoiu, se Dia atividade semináriu, atividade boot ida iha 12 Novembru, maka la hotu de'it iha misa no iha rate, maibé depois de kompetisaun, ita mós halo atividade vizita, ohin Prezidente Komisaun temi ona vizita relijiozu ne'e, kontinua ne'e la'ós de'it ba relijiozu, maibé kamada juventude hotu, arte rituál, arte marsiais, juventude partidu polítiku, no hotu ita sei iha reflesaun liga ba ho ita-nia Papa Francisco nia mensajen fraternidade umana, no mós Laudato Si, ne'ebé matéria balu ne'ebé mak sei halo iha ne'ebá, i além de konsertu, múzika, ne'ebé ita sei hasai ita-nia hanesan kompromisu ida para ita-nia atu konsolida fali identidade nasionál. Ida-ne'e maka nia esénsia husi 12 Novembru, atividade esénsia. Sin, karik loron nasionál ne'e iha mós konvidadus sira iha? Husi komisaun organizadora ita la iha konvidadu sira iha, maibé husi parte órgaun Estadu, ita-nia membru do governu, parlamentu, no ita-nia liuliu espesiál ba autór, sobrevivente, prizioneiru polítiku, la'ós de'it ba masakre Santa Cruz, maibé rentetan be luta juventude husi inísiu kedas. Ha'u hanoin ida-ne'e maka sei konsidera sira atu mós marka prezensa, tanba tinan-tinan ita haree katak iha semitériu Santa Cruz, balu mai, balu la mai. Tanba ne'e maka ohin iha atividade talk show ne'e, tinan ida-ne'e ita halo diferente uitoan. Talk show ne'e espesiál, ida ba komemorasaun, ida ba selebrasaun. Komemorasaun ita sei fó autór prinsipál sira iha desizaun ba 12 Novembru, ne'ebé mak sei modera husi ha'u rasik, iha ne'ebá ita-nia autór, ita-nia bainaka maka Señór Constâncio Pinto Terus, depois Señór Gregório Saldanha Mouris, no mós Sua Exelénsia Ministru rasik, no mós talk show de parte selebrasaun maka sei ne'ebé maka iha prosesu luta, mai kontribui, tanba ita-nia luta ne'e la'ós iha frente klandestina de'it, maibé husi frente armada ba joven ne'ebá, i frente esterna ba joven ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, tanba sei diri Lospalos, só ikus husi Lospalos, la tema. Objetivu simples, katak sira hakarak la'o tuir sente fila fali memória ne'ebé maka ita-nia juventude sira uluk. Ohin ha'u temi, ita-nia frente luta ne'e kan, jadi komponente tolu, frente ne'e bebé, la iha istória para frente tolu, frente armada, frente diplomátika. Ne'ebé sira la'o ne'e, la'o de'it frente armada nian, inklui klandestina.